بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садохийла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Ша везарехь, Шен элча везарехь садохийла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала Шен элчанна тӀаьхьадазар лойла вайна. Иштта вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чохь муха вара аьлла, коьрта тема яра вай. ТӀаккха уггаре хьалха и шен хӀусамнанас муха вара дуьйцуш хьадогӀуш ду вай. ДӀадаханчу хьехамашкахь, тӀаккха вай дуккха хӀума билгалдира, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен хӀусамнаношна царна хан билгалъеш хилар, тӀаккха цаьрца вистхиларций, хабар дийцарций, тӀаккха цаьрца кӀеда-мерза хиларций, тӀаккха царна хӀун оьшу хьажуш, иштта Ӏуьйранна-суьйранна, цуьнан дуккха хӀусамнана хиларе терра, хӀоранне и чу хӀуттуш хилар, цаьрга цо салам луш хилар, тӀаккха цо царна доӀанаш деш хилар, тӀаккха иштта и белхаш дийцира вай. Иштта вахьа догӀуш, кхидӀа вахьа долу вай тӀаккха. وكان صلى الله عليه وسلم يراعي مشاعر زوجته, аьлла хӀинца. Делан элча вара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен хӀусамнана, цуьнан дегӀ дика доцуш йолчу хенахь, и оьгӀаз яхана йолчу хенахь, цуьнца цхьана хӀуманна чам байна елахь, и хӀума чӀогӀа тергал деш вара вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и цуьнан долу хьал, и цхьана хьоле йоьжнехь, и цуьнан хьал меттадало, и меттаяло, иштта бахьанаш леладора, хьастий, хаза къамел дой, боху хьо. ТӀаккха и тӀекхиар хьажар иза боху, хӀун хилла цунна. Масалан, цунах цхьаъ ду хьуна, цо цхьана дийнахь Ӏайшате, шен хӀусамнене, аьлла хиллера: «ХӀай Ӏайша, — аьлла, — إني لا أعلم إذا كنت عني راضية وإذا كنت علي غضباء». Хьо суна реза йолчу хенахь, хьо суна оьгӀаз яхана йолчу хенахь хаьа шена, аьлла, элира боху. Ӏайшас элира боху тӀаккха цуьнга: «ХӀай Делан элча, ва муха хаьа хьуна, ша хӀума гучу ца доккхуш хилча, ша реза йоцучу хенахь муха хаьа хьуна, ша реза йолчу хенахь муха хаьа хьуна?» аьллачу хенахь, пайхамар элира боху цуьнга: «ХӀай Ӏайша, хьо суна гуттар а реза хиллачу хенахь, ахь соьга олу, иштта цхьа хӀума волчу хенахь: ورب محمد, олий, олу ахь». Шен цӀе йоккхуш. Мухьаммадан Дела вара олий, тӀаккха шен цӀе йоккхуш бу ахь Делаца дуй. ТӀаккха хьо суна реза йолчу хенахь. Амма хьо суна оьгӀаз яхана йолчу хенахь ахь олу: «ورب إبراهيم», олий. ИбрахӀиман Дела вара олий. ИбрахӀим пайхамар вуй, Ӏалайхиссалам, цуьнан Дела вара олий. Шен цӀе дӀа а йоккхий, ИбрахӀим пайхамаран цӀарах иштта и хьахош Делаца дуй бу ахь аьлчи. Ӏайшат йилаш яра, цо элира боху: «Вай Дела вара, хӀай Делан элча, бакъ ма ду иза, ша хьуна оьгӀаз яханчу хьан цӀе дӀайоккхуш». Иштта хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И вацара хьуна, иштта вацара хьуна иза, шен хӀусамнанаца и оьгӀаз яхана хилчий, и гӀайгӀане яхана хилчий, и балане яхана хилчий, цуьнца цхьа а бала боцучарах вацара иза. فهذا النبي العظيم, оццул хӀара веза хила волуш волу хӀара элча, хӀара пайхамар, صلى الله عليه وسلم، الذي لم تشغله هموم الدولة. Бусалба пачхьалкх хуьлуш ма ву хӀара. Бусалба пачхьалкх хьуна ца кхоллийта, го баьккхина керста нах бу. Хьуна даӀват дӀа ца яхийта. ТӀаккха къахьоьгуш, хӀета юккъехь, Дела цхьаъ вар тӀехь нах нисбеш, тӀаккха бусалба пачхьалкх бух кхуллуш волуш вайн элча ву, гӀазоташ дан дезаш нисделча, гӀазотана аравала веза иза. Кхидерг дан деза цо, эскарна гӀайгӀа бан беза цо. ТӀаккха даимана, тӀаккха Делан дине кхойкхуш нах къахьоьгуш ву, Кисра, Къайсар, эцу замангахь йолуш йолу пачхьалкхашна, цаьрга уьш дине кхойкхуш, цаьрга кехаташ дӀакхоьхьуьйтуш, оццул гена баьлла болх бу, чехка баьлла болх бу вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккхий белхаш вовшах бетташ ву иза. Баккхий белхаш вовшах бетташ ву иза, хӀетте а вайн элча вацара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнаной уьш дӀатесна вацара хьуна иза. Царна хилларг, ца хилларг, уьш дегӀ дика боцуш балахь, уьш цхьана хӀуманна оьгӀаз бахана балахь, уьш цхьана хӀуманна чам байна балахь, гуттар а чӀогӀа терго йора цо. فأين هذا ممن لا يراعي مشاعر زوجته؟ ТӀаккха Делан элча хӀоккхул баккхий белхаш, гӀовш бетташ хила волуш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза юккъе йолу шен хӀусамнано я церан хьелаш тергал деш, тӀаккха и хьелаш нисдеш хила волуш ву элча, ткъа хьо, боху хӀокхо. Хьайн цхьана зудчуьнца царний, эцу зудчунна дола а ца далуш, и гӀайгӀане яханчу хенахь, и хьаста а ца луш, цуьнан хуу хилчий, цуьнан бала хилчий, ца хилчий, и реза хилчий, и оьгӀаз яхчий, цхьа а хӀуманна бала а боцуш. Хьо муха ву те, боху хӀокху жайна яздинчо? Хьо хӀунда ву те иштта? Хьо хӀун ца тоьуш ву? Иштта вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнана гӀайгӀане, балане иштта, цхьа йилхчий, цхьа бӀаьрг хи даьлча гуттар а цуьнан гонахьа валар, и шен хӀусамнанас къинхетаме дика хиларх дара хьуна Сафият. Цуьнан хӀусамнана хӀара Сафият, цо и йоьлхучу хенахь, и ма елха бохуш, хьеста а хьоьстуш, цуьнан шен куьйга, цуьнан бӀаьрг оьхуш хила долуш долу хиш иштта цо дӀадахар дара хьуна. И хӀун дара аьлча, Анас дийцина долуш долу хьадисангахь, Сафиятана пайхамар хӀусамнанош, цхьана хӀусамнаноша, цхьана шайн ревностумангахьа, цхьа аьллакх жуьгтий тӀаьхьенах ю иза аьлла. Ара жуьгтий тӀаьхьенах ма ю.